Problema ahi eletrisidade ne'ebé lakan mate iha munisípiu Likisá sai preokupasaun komunidade no lideransa lokál. Preokupasaun ne'e hato'o husi xefe suku Maumeta, Vitor da Silva, iha sede suku Maumeta, kuarta ne'e. Tuir nia, ahi eletrisidade iha área Maumeta sempre lakan mate hodi fó impaktu ba atividade loroloron nian. Eletrisidade Maumeta ne'e kuaze ke 99% ema ho eletrisidade, eletrisidade hotu ona. Ninia problema ne'e maka eletrisidade ida agora eletrisidade ne'e mate moris hela de'it. La kleur mate, la kleur moris, la kleur mate, la kleur moris. Ne'e estraga ema-nia sasán eletróniku sira hotu. Nune'e mós komunidade suku Tibar, Helder da Silva hateten, ho ahi eletrisidade ne'ebé maka lakan mate iha suku Tibar, fó impaktu ba sasán eletrónika barak maka aat. Ami komunidade Tibar ke preokupa liu mak ho listrik. La kleur mate, la kleur mate, estraga ami sasán barak. Hanesan jeleira, hanesan televizaun. Usa ami hola estabe. Ahi ne'e mate mós la kleur, la kleur mate, la kleur mate, la kleur mate. Dadeer-saan mate tiha, meiudia mate tan, lokraik mate, loron ida bele mate dala tolu. Ne'e mak husu ba parte EDTL Likisá nian, tenke toma atensaun ba ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun husi komunidade munisípiu Likisá kona-ba ahi eletrisidade ne'ebé mate beibeik, xefe unidade EDTL EP munisípiu Likisá, Julio Jorge Nunes hateten, ahi eletrisidade ne'ebé maka mate beibeik iha área munisípiu Likisá iha razaun rua ne'ebé maka kabe ba problema ne'e. Ida maka problema natureza no ida kona-ba problema tékniku. Kona-ba ahi mate beibeik, ligadu ba preokupasaun klientes EDTL munisípiu Likisá, ida-ne'e parte EDTL munisípiu hakarak klarifika katak iha razaun tékniku, razaun natureza, maka halo ahi mate, kabe ba ona razaun natureza, dala ruma udan anin, ou ai sira ne'ebé kona, iha gangguan sasán, ida-ne'e mós sempre halo ahi mate. Iha mós razaun tékniku ne'ebé ke mosu, maka ita-nia asesoris elétrika nian, liuliu hanesan han, isolator, izoladór pin, nakfera. Ida-ne'e maka dala ruma hamosu sempre ahi mate beibeik, mas neste momento ita-nia téknika sira prontidaun nafatin para atu kontinua servisu hodi rezolve asuntu ahi mate ne'e, atu nune'e ita bele normaliza hikas fila fali. Nia hatutan tan, parte EDTL munisípiu Likisá halo hela melloramentu ba ahi eletrisidade iha suku Tibar no suku Maumeta. Sin, ami mós iha programa ida para atu halo melloramentu enerjia. Ne'ebé tanba ne'e maka ami mós halo hela grupu ida, liuliu iha parte Tibar nian. Ne'e mós ita daudaun ne'e ita halo hela melloramentu, ita atu tenke tau tan transformadór sei sipan iha ne'ebá, tanba liña ida ne'ebá, liña ne'ebé ke tuan tebetebes. I uluk instala iha momentu ne'ebá ne'e uza TR ne'e ho ninia medida ki'ikoan. Tanba ne'e mak ita tenke upgrade fila fali ninia medida, depois ita sisip mós transformadór balu para ita bele hodi hasa'e fali nia voltajen atu normaliza fali fornesimentu enerjia ba klientes. Ida-ne'e ami esforsu daudaun hela, mas tempu badak ita bele finaliza. Daudaun ne'e ita-nia kliente tékniku sira iha hela terrenu para halo hela servisu. Para oinsá para bele normaliza hikas fali drop tegangan ne'ebé mosu iha liuliu iha parte Tibar ne'ebá. Iha ne'e iha mós área Maumeta, Maumeta mós iha tanba liña antigu hotu. I ita iha ona programa para halo levantamentu hotu ona, dezeñu iha tiha hotu ona, ida-ne'e sei tama ba iha programa PEC ninian. Oinsá ba oin ne'e ita bele halo melloramentu iha área sira-ne'e hotu. Ida-ne'e kompromisu ida husi EDTL EP ninian katak parte ida ba melloramentu ne'e importante, ida-ne'e tenke halo duni tanba ita labele fó mós be hanoin de'it ba reseitas, maibé tenke iha mós fó enerjia ne'ebé adekuadu ba iha kliente sira, enerjia ne'ebé sufisiente, tuir standar ne'ebé iha. Husi munisípiu Likisá, Leo Gonçalves.